Hello gagayam, manipod iti gayam yo Jenna Almoite. Makablaawan kayo amin itinarag sa Kapaskwa. Merry Christmas kada kayo amin. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod kani kabsat dodong saan naapod no anagan tinta ipatangatang wano drama ita. Ngamsak may na makablawa mampay ni Dominic Manibog, Flory Castañeda kani Lovely Agtarap Valdez. Kastimanti ko na ni kabsat dodong, dear manang biyanang, at the live-in partner ko, kat adadwang anak mi. Ngambaya ti panaglabas tal daw, at da nakaibaw ingan ti matang ko, kat gapoy ti dayta limami isak iti asawak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Ay na, naglamin man ti panawanan dudong, panaglalamin man nga minan. Agulas ka alakay. On sa bali nga ulas aya. Ha? Ni, apeng agbiro kay ti sa bali nga ulas. Itamampay. Sigud mga agkakaulas ta. Nang pupta ulastan. Mangirwar ka di sa bali. Kano kalablaba da ito'y? Na minsan laan na usar. Basta mangirwar ka iti sa bali nga ulas, tadyak kayat ti adda ka ulas na. Naa. Apay, di na kayata nakaulas dudong. Mangtid kakit din iti ulas. Nagaduma na sa umon. Ayan na eta siya konti mangirwar. Tayo nakman maturog ija sa alasan. Apay, anyat sang sagitam ngay may dito'y balay, ana. Jay anak yo Di na kayata kaulasan. Kandi na kun kayata kaida. Anya! Apay, nagapa kayo, aya. Saan mat? Ngam bigla mo lata na kasjay. Kasla timam na ima kanya akon. Anya! Adan sa mo chicks janak yun nanang. Ay, Naminado nga mina na tagtagainap ko dayta. Kan kaslag parparik na kanyak. ay. Alala, bayam takasaritak tuman jay anak ka. Palot putag, anaimbang. Kunak no asino ti rabrabi ingag tuk-tuk-tuk. Si kamu gaya manak ko. Alala, umay ka, subrikan. Yaman anak nanang. Apay, naggapwam, rabrabi ay. Nag-overtime ak iti trabaho k nanang. Makituro ka man pwede iti balayo. Apay, di ka agaway. Saan? Masadutak nanang. Makituro ak dito yan. Tamasapak tulang agawi din ton bigatan. Aywan, adagayam ipulpulong jay asawam kanya. Apay kanaw, adi mo kayaten akaulas jay asawam. Anya mo day siya babaen? Pati dagita, ipulong na kada kayo? Uraya sino mo siguro nga asawa. No sigod nagkakaulis tayaw, takala at adinan kayat, ti makikaulis kin ka, ay talaga adumlaw ka. Uray siyak mo't ano bilang. Maumuma ko ni ti ugali siya manugang yun nanang. Kano nagsingput jay asawam, nasikaso kada kayaw nga agaama. Wala ha? Nagngiwa. Managatapay. Marabyanak labasit. Nagadoon nga ibagabagana. Ay gagangay na Taagdamag siguro no papapanam. Kanayong kamuingamino na marabyan. Kain, amangan mo no adda kinapudnaw, tiat at hapon na kun ka. Ay, awan nanang. Pangasiman mo. Tadiyo kanunungan di manugang yo. Tapno saan nga agruam nga agatap-atap. Ngam, awan babae. Awan nga road. Awan nanang. Nagturo kami di rabi idudong. Ay na, paulit-ulit mo dahil adamag. Sinong batak lang nga ro di tayo? Ijay balay na nanang kunak. Apay nga ro na di ka nagawid di rabi Apay naturog kay Jay. Narabyan ka siguro man na niya. Iso di ka nagawid ditoy. Apay nga kasta kamot kan dudong. Talaga nagbaliw kan. Ala, panawanak dito yung tagsukata ko. Maladaw akong iti trabaho. Mangan ka pa isa karumwar. Saan Napsugak. Nagkapiyak ija balay na nanang. Makitam, pati mangan dito'y balay, di mo pa'y kayatan. Iba ka man tagpay so dudong. Maumuma ka kadikan niya kon. Saan atila damdamagam? Makarengreng ka. Sige tani, aldahon. Matrapik ak tumanan.
Ha? Nasapa ka matita, Dodong? Oh, Jenny, I miss you. Ala. Mabitla ang tairikap ko tiri daw. Ang mga no da makakita kan ka dito, yun. Awan overtime mo ita? At ako ma, nagpakada ka manan. Takayat ka ama ka din na. Agyaman nagtudong. Kaano nga min aya sinaam di asawam? Live-in partner mo, kunak kuma. Tadi kay paimot nagkasar. Maumuma nga rudan kang kuhana. Si katikayat ko ka din na, Jenny. Anya pa lang arutiar aramidem. Sinaamon aja gurang a live-in partner mo? Uy, talaga sina ako ton. Timing laang, Jenny. Namnamaag day ta, ha? Well, si katikayat ko ay altar. Si katikayat ko ka din na itaag na nayon. Nukas na, ikasar na ka talaga, Dodong. Uy, ko nang laro. Isungag sagana ka, ha? Taapa man ama sinaak ni Ana. Ikalay sa kaadagusan. Lakay, agbababain samot jay anak ta. Pag ko naamag, Wina, ta idinaturog dito'y balay. Adda ka inawag na iti cellphone na. Kat sweetheart ti awag na. anya! Kan saan basta agatap jay asawa na. No, awan panggapuan na nga agatap. Tida pa'y lang amin agkasar. Ano ko na mga agbababay? Apay apagkasarim ida. Di mas narigrigat ti kasta. At dadwa nga anak dan lakay. Anawaan takit DJ anak taa. Tanay, kaasay dagiti anak na nukas jay ti aramidin na. Kaasay dagiti apo ko talakay. Nanang, tatang, agbakasyonak. Kada kayo pailaang ti pangibili na kadagiti anak mi kini Ana. Nay, apay, papanam anak ko. Kan pagbakasyonam. Apay, di mo ikuyog ti pamilyam nga agbakasyon? Saan, tatang? Agbati da. Pagbakasyonam aya anak ko. Basta adayo a lugar nanang, tatang. Amangan no duwalawas ko ijang agbakasyon. Iso ajak pelagawid ija balay. Kumustayon to dagiti ubing, ha? Nalang arod ah. Basta ibat siyam ida iti allowance da. Takaasi damay. Wen, da kayon ti pangital ka kiti kwarta. Tadyak maitalak kini Ana ti kwarta. Ah, Ni Ana ti pangtidam ta iso ti asawang baraw. Mamangan no pagsugal na lang ti kwarta, tatang. Nanang. pagsugal nga. Kaano pa'y ang nagsugal jay asawam kat nagsingpay? Awan bisyo na. Apay ngay apadpadak sumutin jay asawam anak ka. Alakit din. Alaan yun ti kwarta, tamapan ako. Diya akong nagpakadakin ni Ana. Da kayon ti makamu amang ibagakin ko na iti panagbakasyon ko. Apay ngayakas jay anak yu tatang. Napanak lay jay palengke ngam dinardaras na magaya man tinagimpake. Pagbakasyonan na kanungay. Di namat imbaga balasang ko. Damdamagan may, ngam di namat sinungbatan. Gaputa di na sinungbatan. Di yung matan pinilit ngay na mo. Ha? Kung konsensyan yun sa mga minti ngararamidan ni Dudong. Nay, saan mo't abalasang ko? Kano ka na yun may abagbagaan di anak may? Apay nga ron na kasjay na ngay. Basta pumanaw latan no kay kaya na. Agpayson sa mga minti nabayagan nga atap ko. Adan babae dyan akyo. Tinasaya at awagam. Tadamagam no sa dino ti ayan na balasang ko. Diyak nga ron makontak ti cellphone na. Time block na kun dyan akyo. Anya? Tiyan mo na, agbakasyon na. Ngam di dalaan mo adito'y dagos mo ti papanak, Jenny. Wen nga ron. Namdi mo pa'y lang amin imbaga ti agpayso ka ni Ana. Huh? Imbagam kumapanawa mo na. Kat dito yung dagos ko ti pag naidam. Ay, saan ah? Sigurado amang riribok day jay.
Sapay apera da dya babae. No kasta, makalawas mo lang nga agnaid ditoy. Makitan to, Jenny. Ano kasano, dito yan ti pagyanak itag na nayo. Oh, agyaman at dudong. Talaga gayam alaw na. Oo na. Unay, Jenny. Kahit nakitam ni Dudong, ijay opisina da. Uwe nanang, adda nagdamaga kay Jay. Saan matgaya man nakabakasyon iti trabaho na? Sana pud no ang nagbakasyon ta anak yun nanang. Anya, kahit pagturturugan na nga rod ngay. Day tati sumaruno at akwatak nanang. Ha, Mapanlakit din tayo atap ko. Adda siguro sa balya pag-awidan na. Iso at akwatak day ta. Ada tao, Jenny. Adan sa sanga ilim. awan mo't namnamaag asa nga ilik itahani. Asino nga rodeta ngay? Ay, bayam, inaklangin kitaan. Tama nga no tay landlady dayta. Ayan ta sawak. Ha? Dodong! Oh my God, ito eh! Dodong! Apay, honey. Ha? Apay nga da ka dito'y Ana. Hani tarupam. Amay ko. Ana, pangasim ha. Di ka agi skandalo dito'y. Kunak tupay kat. Di husto tinabayagan nga atap ko. Adda babaem. Ana, pagsasaritaan tayo din na sa yada ito'y. Pangasim, agkalma ka kuma. Apay nga raramidam ti kastoy kanyak dodong. Anya tinagbasulakan ka. Pasensya kan. Nga may mayat no agsinatan. Tasaan kan nga ay ayaten. Anya. Wen manang! Aklonem ko matigasat mo ka ni Dodong. Awan mabalin mo, tasan kayo nagkasar. Awan kamat mo kan ko na. Di ka sumanao. Tasana sikat ti kasarsaritak. No dagiti anak ta, supurtarak idaana. Bastag sinatan, tadikan ay ayaten. Kasanon dagiti putot mo no kasta Dodong. Supurtarak mo ida tatang. Jak mo ida baybayan. Ay, di ka lamaas yan, kadagiti agiina. Kasta unay a panagsangsangit ni Ana. Anyat mabalin kong hay. Jak mo't nga rod ay ayatenin ni Ana. Apay! Anyat kinayat mo iti babaem, ha? Ubing, kan adayo anapimpinta sa atang. Napudaw pa'y kan sexy. Awalan! Naulaw kan Dodong. Inulaw na kadayta babae. Ay ayatek ni Jenny tatang. Isuti ka laysak. Hay, sinayang mo ni Ana. Nagagait nga asawa ni Ana. Nagagat mo't ni Jenny ah. Kan nasingpad. Awan makunayo kan kwa na, nanang, tatang. Bayan nyo, tayam amukto kada kayo. Agawitan ni Jebalay dananang kintatang ko. Ijayin ti pagnadan ta, Jenny. Di nak nga tarautan jay asawam. Mabutungak todo. Saan? Kabutang nakday jay. Kan mo isa, awan karbangan na, tasan kami ang nagkalay sa. O sige nga Rod. Tapno makatipid ta iti abang. Ang kasla masadutak mo agtrabaho iti mall. Makabannog mo't nga minti ag sales lady. Agmal-malo man nakatakdera. Ala, di ka nagtrabaho. Tas yaklat tanti manggad, ha? Sige nga Rod. Agyaman na ka. Agtagibalayak langan Dodong. Ipamaysak ti mga sikasukan ka. Nay, apay ngay asika ti agin innaw bakay. Sika lang aruden tinaglutaw, sika pa'y ti agin naw itinanganan tayo. Anya nga ti kukuan di manugang mo. Ha? Diyan mo. Nakaidama rin ijay silida. Ay. Badin ti kastoy ang mapaspasama ka. Kasla iso pa yung ti ilutlutuan dito'y balay. Di pa'y tumulong iti trabaho. Uy, nga Rod Ibagam tuman ka ni Dudong. Tabagbagaan na ti kabarbaraw nga asawa na. Papanam, Dodong. Inak ikanit allowance na kita anak ko, Jenny. Anya? Ay, saan?
Iti anya agapupay lang kam ida iti kwarta. Kat nagsina kayo lang nga rodan iti nada. Ha? Yag mo ti kwartam. Ta ipaw it ko ijay lugar mi. Siyak ti rumba nga pang tidam iti sweldom dodong. Jenny, Agtungpal kay ti kayat ko. Wenno agsinatan. Agawid ako ni ijay lugar mi. ay saan ha? Saan ka di aday tasinsin at ibagbagam, Jenny? O sige. Diya kung ikan iti kwarta dagitan nak ko. Idulin mo nga ruden ti kwarta. Ato iti kwarta. Sige. Ta ipawid ko ijay balay. Kasapulan dati kwarta ijay. Kan, wen gayam. Mapantan to ijay lugar mi ha. Tayam amu ka kadagiti dadakkel ko. O sige. Kaano ta amaban, Jenny? Apay nga itakala nga gawid, Jenay. Kan ururayak ti paw it makwarta ngam jak mauray. Di kalamasya ni ti amam. Lakayan ngam kapilitan ngagtrabaho latta. Tapnod da pangalaan may ti kanan may. Kan kang runaan ti amin kanan nagitang nakmaw. Ha? Ay na, di kayo nagunget na dakon. Kadwak ni Dodong anobyo. Iswa jakon nagpawit. Ta alaakon tagiti anak ko. Ay ka nasaya, tunay, ano alamidan, tanay. Marigatan kami ni ti amam. Alamidan na 5? Ha? Katwanan Lukas ta. At dali mga anak mo, Jenny. Wen Dodong, anak ko iti kinabalasang. Agduduma ti amada. Ti inauna, sabali ti amana. Ti maikadwa kan maikatlo, sabali mo ti amada. Kat dagiti mo't maikapat kan maikalima. Nakabalod ti amada. Ngam sininaak idaaminen. Anya, kunak man no balasang ka. Kat balasa kang muta talaga. Naganaka kabalasang. Saan lang kami namadlaw nga danak ko. Ta, ubi nga ka nagsikog. Anya, Apay, maupay ka na ya? Dinakon kayat? Tanaamuamon nga adalima nga anak ko? ang kukwa. Saan ba't kidi? Naklatak lang, Jenny. Ket, anya ngay. Okay ka dilain ken ka no ikuyog tandagiti anak ko? Kaasida nga min Dodong. Ngam no di mo kayat? Agbati aklangan dito Tapno maasikaso kida. Ubing da pa'y ngamin. Sige, ikuyog tayo dan. O sige. Ngam, saan nga ije balayo ti pagawidan tayo? Agsubli tayo ti sigod adagus ko. Anya, di agabang tayo manan. Katanya nga rod ngay. Wana. Diyak ngamin kayat akabalay ti man nakibiyang akatugangan. Kan, nakamisuot da ka na yun? Ipadlaw da launay adidak kayat na manugang da? Ad payad tsak kayat ti da Nagbalino na maag ken ayat jay anak maulakay. Agasum ngay ta 5 asyuman na. Iso timang biag amin kadagi jay. Kasanon ngay dagiti putot na ken ni Ana. Saan ngagpampanunot da ya, Dodong? Masuportaran na dagiti saan na aputot. Kamjay mismo aputot na. Di na pa'y maipurwakan iti kananda. Ander samo ngamin jay anak talakay. Kat madlaw may ngander di saya dyan anak ta. Paspasurot iyay sadot nga asawa na. Aga brodak nanang. Tadi ka manganan no jak agtrabaho. Tadi mo't mangtod apulos dyan anak iti para kadagiti anak na. Ay, hawin nga rod Jay ke saan na apo tuto hindi supportaran nan. Kasanaon dagiti apo kaw balasang kaw. Pangibatsyam nga ikadakwada. Ibatik ka da nanang ko Uray tad datay burido kakabsat mi katulungan da mga sikaso kadagiti ubing. Ala. Agananos ka anak ko. Ako pasensya kan Gapao iti aramidon ti anak may.
Ada ka sa pulan dagiti ubing iji pagadalan da, Dodong. Yeg mo ti sweldom no nakasweldo kan. Inton bigat pala ang tisuldok, Jenny. Ah, okay. Mapanak nga ro di opisina yung inton bigat. Ta siya kung ti mangalay ti sweldom. Siyakton, Jenny. Itad kumalakin ka apaman ang makaawid ak. Ay na, jak makaura yan. Inak makitsenda no bigatan eh. Awan karga di ref. Kan aywan, awan gayang bagas tayon. Inkan to dumawat ka dananang kantatang mo. Ta adu ti bagas da. Adu ti rikda. Ta imbis sa paggatang tayo iti bagas ti kwarta. Paggatang tayo kit di iti masapsapol dagiti ubing. Sige. Mapanak to, Jenny. Nakapakiskis kayo, nanang. Wen, apay aya. Bumulod man pa iti bagasyo. Tasukatak to no adda kwartak. Na, apay, naibus manan, tay inalam idi na panalawas. Nagbiit ang maibus ti bagasyaw, takasanaw, nagadumot ti pakpakan ng anak ko. Agasam ngay talima, asyuman mo. Sa mainayon pa jay sadot nga asawam. Di kayo nagsermon, nanang. Tanya nga kat anak mo't dagi Jenny Jenny. Ken imbilang kumutin idang anak. Masya anak kadakwada. Masyan ka kadagitisaan mo aputot. Ngamjay mismo aputot mo. Di mo pa'y ida malagipan. Di mo pa'y ida kumustaan, may. Inak to daw asin ida no madamdama. Tayo nak iliwan ida, nanang. Kasta no kasta kumapay la ide o di nagmayat kuma anak ko. Ala, mapankalata. Bareng malagip da kapay dagiti anak mo. Ni, awa nagsasaur Di ko na yun. Jack makadlaw? Ay, di nakpadpadasan Di sumatla Jack mga abang. Tadag sasaor? Jenny! Ha? Ni, Dodong, abay nga da ka dito Isumot la nagbit ang may busti kwarta. Ta isugsugal mo ti itid kuking ka. Ahap kwa, italaang mo, Dodong. Italaan nga. Nabayagan nga impagadang agsugsugal ka. Ngamjak laing kang kano dagiti dandanon da kanyak. Ngampudno gayam ti bagpagada kanyak. Ala, agawid tan, Dodong. Ijay balayan ti pagsaritahan ta. Dodong, apay di ka gulas. Naglamin. Kan sumango ka man kanyak. Ayan dagiti daddo mga ulas. Jak kay tadda ka ulas na. Ha? Naglawa mo ti ulis ta? Sigod mo't nga kang kaulis ta? Mga lakay ti may isang ulas kunak. Sige, mabiit lang nga ro. Dodong, kano ngay ngagkasarta? Saan ang ti kasar? Anya? Kunam, ikasarnak. Iti dayta. Ngamsan itan. Manugal ka magayam. Kan marigatan ako namang biyag kadagit anak mo. Iso nga isublim itan kadagit itadakkel mo. No kastamat laeng, panawan da ka nga rudan. Napatpatag dagiti anak ko ngamsi ka. Di pumanaw kayo no kasta ti kayat mo. Awan na sakit abakrang ko. Anya? Ha? O diwan? Day talagayam. Ha? Pagan ano ka kumangay? Kwarta laeng ti kayat kuken ka? Si mangpit kanon ni Ana. Ingka pa siya rin Mga no adda pa'y tsansa ama urnos ti amin kada kayo. Mapakawan nak nga ta ni Ana, nanang. Maawat nakpay nga ta. Ay pagsaritaan nyo imbag dayta anak ko. Agpakumbaba ka. Agkid daw ka iti pamakawan anak ko. Naimbag nga oras mo, Ana. Si Kamagayam, Dodong. Nakaumay kamat. Kumusta ngay? Kastoy. Nasaya at latahamot, Ana. Si Kangay, kumusta kan? Anna, sweetheart, who is that? Why won't you let him in? Ay, sumrak ka, Dodong.
Sino di foreigner di tao nag-ana? Asawak, Dodong. Sumra ka atayam amo ka. Ay, saanan? Dapat kang papanak. Nalipatak. Sige, ana, mapanakon. Nalpay ta baga kiti daydi kanito gapu iti nakita ken namwa. Nang namnama ka maurnos miti amin kada kami kaniana ngam saan matgayam tadan foreigner na. Kat nagkasarda kat nadan dayti duangan na. Bimawi akmet kadagiti duangan nako kat mangmangteda kiti suporta kadakwada nga oray ammo kanapintasen ti biag ni ana. No malagip ko tinapalabas agbababawi ak gapu iti naramid ko kani ana. Kadita agmay may saklatan, tadya akon nakirelasyon, tayong pa may sakon ta atensyon ko, iti trabaho. Kan kadagiti duang anak ko. Alakastan, tuy kabsat, wano gayam mo, Dodong. Alaga gayam, di tamanan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan para iti drama ti gayem yo Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello! Siyak di pagayam yo ni Jenna Almoite. Ang mga kakamakas manang yo abiyanang. Long time no say, kan long time no hair. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tintay drama ita kat manipod kanipagayam tayo naglingad. Itinagan nga aryang. Ngamsakbay na kablaawan tay pa. Excuse me po. Ni Sir Wilfred Manuel kan dagiti kakadwa na nga adik iti fishing dita Alberta, Canada. Ni Sean Verhel dita Holy Land, Israel. Ni Jayan Martinez dita Canada. Ni Rick Natividad dita Singapore. Kan ni Florence Doctor. Kan kablawan na kanutay only son na ani Michael Doctor. Happy birthday kan ni Michael Doctor. Di na inlanad noan niya alpetsa wano aldaw ti kasangay ni pagayam Michael Doctor. Intay nga rodan basaan ti surat ni pagayam Aryang. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Biyanang, ilingad na kumaitinagan nga Aryang. Nakapagsurat ak, tadamot kayat kung istoryaan wano'y padramakan ka. Upat dagiti anak ko, nangasawan ti talo, kat ti buridak nga anak ko, baro paylaan. Kat iso ti kadwak ije balay. Adasad sadot ti anak ko, iso ajay lagsapsapol iti pensyonada nga asawaan na, iti kalabas ti aramidan na. Rogyak nga rodan ti agsalaysay. Nay, papanam tunay. Di taman balay da Rosalia, Angel. Mapan ka kati agaram. Wen, Angel. Ay na, asawaan dan di pagkiinagawan nyo ang maestra tunay. Anya, asino ti pakiasawaan na? Ay kadya may sa kadagiti karibal mo nilitaw. Agkasardan iti mabeait. Ay, sayang. Kunak no dalam namak. Ay, anyan. Sana balay. Taadupay mo't nagiti babalasang dito'y lugar tayaw. Amabalin mo nga arman. Adong agpaiso Ngam istambay na malaming. Awan trabaho na. Ni Rosalia kumaa. Tamay straday jay. Binulan agsulto ko naman. Ay sayang. Naggasan mo tinilito. Taura agtugtugaw tulat kukuan na. Mabiyaglat ta. Tagsuswildo siya asawaan na. Ay na, awan malakayan ka abaro ano kasta ka kaanakan. Kaanon tupay makaasawa ka ngay? Di uradyak mga sa asawa. Noon trabaho ta sa waag. Da, Awan lang arod trabaho ko. Sa istambay pala ti maasawa.
Anyang tulabiyag min ngayon, Kyle. Awanin agbisin kami. Ay kitagtrabaho kagabi ah. Awan mo nga roadmaster ka ng trabaho. Tawan mo na iturpos ko a kurso, Angel. Ay na, adaw, ti pakipurdiaan di tano kayat mau. Diskarte ti kasapulan, tapno maaddaan ka iti kwarta. No kayat mau, sumurot ka kanyak amapan ag karpintero. Tauray para kiwar ka lang iti sementaw. Nagriga ti trabaho akasta. Talagbasit ti daw. Aho, logi Angel, marik. Ay, kit anus akaanakan. Talaga akasta, tasaan tayo met nga raw anak kaadal. Da kayo latan, Angel. Agnegosyo aktulangan no da kwarta. Ay, limastog mo da dyan Ha? Apay aya? Nakaasawa lat maestra, kung namulan asino adon. Nakasikawil ka ti jay balaydan, idilim mabasak. Ha, sa bagay, orasan ngagtrabaho, ayos labta. Ay na, saan akasta ni Lito? Nagagut ngagtalon. Nagadunto pa'y timula na anatang. Agtintin nulong da nga agasawa. Ay, naunanak lang amin gan. Binutbuting ko lakuman ni Rosalia iti. Tapno napilitan na nakasawa kanya, Ay, nana. agtal na ka man. Amok tumot la ajay sweldo laang ni Rosalia ti habol mo kun kwa na. Ay na, nanang, practical tibyagitan. Anwam ta napinta sa balasang, naawam trabaho na. Useless. Lusyak. Oray saan napintas, basta da trabaho na, pet ko na Anya? Kumusta, Mari Ariang? Ha? Kumari ame? Ay na, si Kadaytan? Man, kumare, ay na. Umay ka man pa Sharon. Ay na, sumrak ka. Ay namaray, nakapimpintas kamutan. Kan, pimudaw ka nagapoy di abroda. Ay na, kasano ayakat nakakulong aklangan ni Jibalay. Kahit saan kan nga agsubli ijay abroad. Makitan tumare. No aya bandak man ng dagiti anak ko ijay. Mapanak tumanan na. Ay na, naimbag ka pa'y. Agbakbakasyon lat kukumaw. Ay katuwan na. Agrelaksak mata. Tay di sa anak pa'y ngagpenpensyon ka. Puro trabaho tar aramido kiti. Ay, sa bagay matkit di ah. Ay, una, enjoy life ako na da. Anang, asino dyan bisita yung asimang ba't? Ninanam nga amay. Apay, di mon malagay. Nalipatamaon. Ah, isuday jay na ya. Pimintas mo nga men. Hiyang nati agyan ijay abroad ah. Siguro, adot kwarta day ta ako Mario anya nanang. Ay, kat ado siguro ah. Tapensyonada mo. Mano nga tati pensyon na, iti binulan. Nalipata kong di imbaga na idi kanya. 20 mil sa mo. No, kurang-kurang a 20 mil. Kasjay. Ha? Ay, dakal mo't nga ron na nanang. Ay, Wayne, awan pa asawa na. Awan sapay may tamanipod na balaw saanan anak ki asawa. Ala, pakialaman kit di day tapit sir. Tanay, jak maigaman amin nga ipan ijay salas. Pag meriendaan ta ni nanam nga ame. Sige nanang, ta umayak man mo't makis istorya iti kumaryaw. Ala, umay ka nga rudag. Apay nga ya di pa'y lamang asawa to yung anak mo, Maray. Ay na, kasano ang mga asawa kat awan mo trabaho na. Awan mo't mga yat, nana. Iti day ta kinataar mo, awan mga yat. Imposible, ah. Saan man, nana? Malag, sarsarita kayaw. Inakman pa'y agisa ang itiin na pawi. Tadito'y kan amangal daw, maray. Sige, sikatimakam mo, Maray. Panawan kay pengraud. Nana, di mo't nabalo kayo? Nabayagan na, Barok. Apay, awan plano yun na makiasawa man, nana. Ha? Ay, kat. No, ada kumayat.
Kaya't kumot, Ah, ay, nagpintas ka, manang. Ne, manang kunam kanyak. Nanalati awag mo kanyak kitay. Bayat nga minti, panang perpering ko kin ka, kasla umububing ka, ading. Na. Ading manain. Una di kami. Nungay, agaramakin ka, ipalubos mo ka, te. Ay sus, di nakman rabakan iti kasta tunay. Sapay naglaka ka mamatpatay. Sana ka manglukloko, ading kami. Agayatakin ka. Sabay ko mata, adanamlamakin ka. Ne, seryoso kay di day ta nga ibagbagam tunay. Uwan, ading. Aklunan na ko. Tapnudatan. Ay, kwa. Ay na, di ka nagpakipot, ami. Tasayang daw. I love you too. Kunamot kanya akong tapnudatan. Ay, kwa. Alam uwin ko na mo. Ta itamot lang. Yamamukan kininanang ko kasnobyak. Ay, saan pa'y laeng? Ay, kababain ka ni nanang mo. Ay, kwa, umay ka laeng ni Jebalay inton malam. Ta ije ti pagsaritaan ta. Ije balay ti pangaklunakan ka. Ay na, dito yun. Banugan nakpailang madami. Dito yan Aklunan lak dito ko yan. Ay na. Ito akla makastrik iti kasto restaurant Lagi mas gayam ti makan dito. Kan pasig anang iya. Mangan ka laeng agbusog ka tunay. O nami, my love. Thank you, iti panangilibrim kanya ka. Awan anyaman na, my love. Ay, kaya't kanya ikasar. Awan pa imot ngamin urunong ko. Ay na, aguray pa'y day takasar. Kan mabuto nga kamaamuan dagiti tattao ti maipapan ka data. Amangan no katawaan data. Ay na, bay am ti saon ti tao. Awan bibiyang da ka tata. Basta ilimod ta pa'y lahang ti relasyon ta. Kan uray ni nanang mo, mabay na ka mangipudno iti amin. Amangan ngamin mo agungot. Pagbainom ko ma, kan apay ko mga agungit. Maragsakan kit di ata, kumari na ti asawa. Ay, tunay. Ibagatakit din kininanang ko, ti may papangkadatan amin. Anya, sige nga ron, sika ti makamo, tunay. Anya, ulit man ti imbagam tunay. Nubya ko ni Ami ako Mario kunak. Anya, Wen mare, jakmet na po, tanantipan na kainlab ko iti anak mo. ha, Di na kami labda na nanang. Tani, ni Ami at talaga ti kayat kong asawaan. anya. Ay, kahit anyat plano yaw. Agkasar kami ko mga rudo na lang. Gumawampay mo ornong ko. Isu sumarunong to kanon kunan ni Ami. Wen mare, ay stay. Nanang kunakmeten tagasawa kaminton iti anak mo. Sapay la kumata di mo tagidaksen ti awag ko kan ka nanang kumare. Kwa, ay awan problema kanya. Isu na lang. Nanang. Awan da ka sti relasyon mi gini Ami. Tagpada kami anawaya. Basta ni Ami ti kahit kong asawaan. Period. Tunay, sigurado ka iti ta desisyon mo? Ay ayatom ka di talaga ni Amay? Ay na, masursurok to nga yatan. Ay, sigurado nga ibagadag iti taktao at ipensyon ni Amay ti habol mo kan kwa na. Ay na, baybayan nyo ti sawon ti tao dita. Apal dala kanya daytan. Urag tugtugawak lang aging gat lumakayak. Mabalin, tapinsyonada ti asawa, nanang. Tunay, Isalo mabalin. Ikasar ko kuman ni amin, nanang. Tapno talaga nga agasawa kami. Tanyat amuyaw, amangan no mabalo akadagos. ay unay kamutan. Nabiit kayo pa'y anagkinaawatan. Ngamday ta balo-balo ti bagbaga manakaw. Basta sawag ni amin, nanang.
Ay kat makamu ka ah. Ang agurnong kapay, takababain ani ami ti aggastos iti panagkasarya. Pare Romeo, lumabasak ba Nay, katuan no di kan dumagas, paray. Ah, ay nay. Agin lugan iti nakaparada dita paraangan nyo, Romeo. Nagpintas mo talugan daytan. Nagdakkel alugan. Niikit ko. Jay balo a pensyonada nga antik. Ha? Pensyonada ko nam. Wen pare. Day jay ti kabaknangan nga antik. Ah. Pensyonada nga men. Aya. Manutawon nga eh. Kwa. Nasurok sa amutin a 70. Romeo! Umay ka man biit, baraw! Ay, uwan antay, umayang. Ha? Iso ka di day jay ti ihikit mo? Jay nalukmag? Wen pare. Ay sige. Tadan sa ipaaramid ni ikit ko. Panawan ka dito yan pare. Ewan no, umay kapayag kapay. Mga rod, pare Romeo. Makikapiyak mga rod. Nay, papanamanan, kat maluman tunay. Minalumutan arumwar ka dito'y balay. Mapana ki jay balay da Romeo, nana. Mabiit man laang. Apay asumanubli ka ichay. Pudno ka diti damag nga ar-armam kanaw je pensyonada nga ikit ni Romeo. Wandakis na. Baro ak nanang. Unangam kasanon ni amay. Adan nubiam tunay. Eh, sinako ni timabit na amin na. Ni karidad di kahit ko. Anya, apay ngay akasta. Inar-aram mo pa'y lang arod ni amay no isinam mo lagayam. Oray ata di kampay mo nagkasar nanang. Kun awan mo na pasama kiti nagbaitan may. Nagkibin kami lang ijamol. Tunay. Awagak ton ni amin nanang. Ibrikon. Apay nga yakas janak mo, Aryang. Linoko naglagayam. Ay, jakmat nga ron mo amay. Pinagbagak mo. Ngam natangkeng ti pangedeng na. Uray kumano kasarita nakmat iti personal. Ngam saan mat. In-text na lang ag-break kami kanon. Nagsakit ti barukong kumare. No amok lalo ko naglagayam ni tunay. Diyak lang kumay nakaklo ni din. Ay, pasensya kan amay. Siya kong ti agpaspasensya para iti anak kaw. Nala, bye-bye amon mare. Ipagpagapok iti pa nagkumari ta. Ipakawan na kung anak mo. Maglon ko matkit di tigasat ko. Tilang amin nasakitan na amuak. Kunak no ada yung ubeng ngam siyak tinangisukatan na kanyak. Samot, tabak-bakit mo nga manggam siyak. Agyamanak. Tadi na kon pinarigat karidad. Inaklon na kadagos. Kasla seryoso ka ngamin kanyak tunay. Ngamnay, ulitak adamagin kin ka. Sigurado ka, akayat mo ti mga sawa iti bakit akas kanyak. Laglagi pa, asibinti tao, titawan kaw. Idinto ta si ka, kat 30 laan. Sigurado ako ni Tirik na karidad. Di kanto nga ta maupay, no adan to manggagmaw nga ibaganto dagiti tao king ka. Ay na, naruwam akong karidad. Amo mo't bakit mo laang ti ex ko. Sa anak ang nagpapekto itimbagbaga dagiti tao. Iso na lang dahil di nakita ka. Nagbali tirik na kinaami. Si kagayam tayo ayatag. Di mauday nga ayatag. Kasya naon, no makakita kan tumanan iti bakbakit ngem siya. Bakbakit kunak takunamit amas kay kayat mo ti bakbakit ngem ni amay. Ay awanin. Si ka nga rodang ti mauday karidad. Ay ayatan ka. Ay, jak kumakayatan ti makiasawa ka. Tabakit akon. Ngam jak ni namnama makarik na akmanan iti ayat tunay. Kat sapay la kumata din aktupal daangan Ay saan to Apollos karidad? Promise. Dakdak
dakil nga amang ti pensyon ni Caridad ngam ni amin, ana. Kahit anya kumaita, di kalagbain iti kastangay bagbagham. Dagita ket pinpensyon ti bagbaghamaon, ipadlaw mula unay a pensyon laeng ti kinayat mo kin ni Caridad. Ket ibagbagak lang mat tapno umamuan nyo, nanang. Ayun, agkasar kami kini Caridad. Anya, kahit pangalaam iti aramatem nga kasarngay. Ni Caridad kanut aggastos, nanang. Ay na, di kalagbain. San abali? Simple la kanu akasar ti ngayon mi. San tayo nga agawi si tado a tao? Ay na, sigurado kan iti dayta. Amangan no agbaliw tumanan ti pangedeng mo. Ay saan nanang saan Promise! Awa mati umanay kanyak kadagitagam nga empadas ko, hane. Wan nga rod, nasurusurta amin ang apaggatangan iti gaon. Awa mo umanakin ka. Nalukmag ka ngamin, hanay. Uwan nga raud. Ay, kapilitan nga agpada itak itigawn ko intong kasarta. Apay no, agdayet kan, hanay. Ay, manjak, agsina talaangan, no pilitan nak nga agdayay. Ah, Day tati kagurgurak adang denggad. Dayet-dayet dita nga. Nagimas ti mangan, pagdayitan nak. Ay, manjak. ha? Nakaparada mo dito'y arubayan yawn tilugan ni Manang Caridad kanakan. Uy nang gail. Ta, lugan min, abdua da ito. Ay, kaano di kasariyawn? Inton umayabulan pa'y makiday ang gail. Ay, di si kanton ti mangimaneho iti daytoy. Ay, kapilitan na ang gail. Ta, asawak taon ni Caridad. Ay, Ni Romeo ti umawag ang gail. Mabitla nga. Hello, paray. Abay. Pare, ni Antin taray mi dito ospital. Anya? Abay. Anyat na pasama kang kuala. Naatake pare. Anya? Kahit kumusta ni Caridad anak kaw? Apay ngay apinanawam iti ospital. Lila na ilasat ti panakatake na nanang. Anya? Ay, Ay, nauna yan. Ay, di ka unay agla di ingit anak ko. unay matay. Hindi kang pala nagkaskasar. Natay matay na. Insapsapa mila kuman ti nagkasaridain. Unay matay ti gastoy. Kasano nga yan makapensyonan? Ay, unay kamutan. Wata pensyon. Unak lano jay natay anubyam ti sangsangitam. Ngam jay matlagayang pensyon na. Unay kamutan. Unay mo gawin ng tigastoy. Sayang tarapap ko. Gusto ma, tasan anatuloy ti kasaryer. Tasabali matla ti intensyon mo itinubyam. Apay, di ko na nasaya ti kastangan aramita. Ay natuni aya. No nangisip ti plano kan gagamaw. Di kanto agbaligay. Tandaan am day tatunay. Apay nga ala nyo tilugan day di Caridad. Kit lugan mimot adwa day jay. Saan? Tadi kay paimot nagkalay sa pare. Dakdakkel ti karbangan dagiti anak nangem iti sika. Tasan kayo mo ta nagkalay sa? Ha? Iso apasensyakan pare Ngam nay, alaen min tilugan day di antik. Anakaparada dito'y paraangan yaw. Nana, ayan gaya mo ni Nana Ami ita. Ayawanan, nagsublin ijay abroad. Kano planom ti makisinoblan ken kuana. Saan na kan apagan ano day jay? Alaem to'y bunang, taing ka agparaspas ijay talawn. Apay pagtalunin dak. Kahit apay, adda ka na no di kag talawn. Di ka lamasyan kanyak ngagtaltalawn. Di nakpay matulungan ijay talunan. Taday tala agtog-tugaw tar aramidem dito'y balay.
Nanang. Agarado ka, tapno adda mulaam itinataon. Agagawa ka, tapno adda pangalaam iti kwartam. Saan aday tagor, oray iti pensyonada ti among aramidhan. Alag, tignay kan tunay! Tano di ka pa'y lagbalbalay, panawan kan dito'y balay. Inak makipagnaid ka dagiti kakabsat ka. Ay, sana. May kawak no panahon tak nanang. No kasta nga raw, agtrabaho ka, tapno makatulong ka, laklakayan kan. Ngamkas ka pa'y laubing amaman mandaran. Ay, pasensya kayo, nanang. Sige, tumulong ako. Nagtrabaho dyan talo. Inong tak nga rod ta anak ko. Kaninal daw apal palagipak, wano bagbagak, kat kasi na nakapanunot matan. Kat binigat matan na mapanijay talon. Kat ison ti mga sasikaso iti talon me. Kat aging gita, awan pa asawa na. Diyak mo nga maawan siguron plano na ang mga asawa, talumakayan abaro nga maawan pailat nobya na. Alakastan, ti pagayam mo, Ariang. Nasaya tunay, tabi nagbagaam ta anak mo, pagayam Ariang. Kat gimagat mutlangan, kat adan katulungam di tabalayaw. Ay katala, no talaga dinan kayat ti mga asawa, bye-bye amon. No kasta ti pagragsakan, wano pa karagsakan na. Narigat mo't no pilitam ang mga asawa, no talaga di na kayat. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggan, ti pakasaritaan, ni pagayam Ariang. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! In your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agihaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Hello papagayam, naimbag nga oras yumanan. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan nga intay drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo asulidad. San napudpudno anagan. Ngamsak may nakablawan te pa ni Ma'am Jasmine Rivera, ni Ma'am Leonora Bautista, ni Ma'am Angel Oro, kani Ma'am Susan Ronquillo. Kastoy man ti kuna ni pagayam sulidad. Dear manang biyanang, agtaray to istoryak kadagiti talo nga anak ko, kan iti asawak. Nakurapay laeng ti panagbiag me, ngem nakaadal dagiti duang anak me, gapumet laeng kadakwada. Ing karigatan da pinagadal ti bagbagida. Kat ti maysa nga anak me, jay lagbartek ti amunang aramidan. Banag apakaungungtan na iti amana. Adanda ni pa yan nagtalawan ti ama. Adanda ni pa yan pagtalawan ti amanan, gapo iti kinamamartek na. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Nanang ka solidad. Nag-isang puwetang iti bangos kan tilapia. Si Dan tayo. Nay, nangalaam iti inggatang mo kadagito'y ngay. Ay, damagan nyo pa lang. Diskarte ka. Basta iluto yun. Hindi kayo matanagan. Diyak tinakaw na ita. Kurtang tinggatang ko kadagita. Ay, nabarbartag ka man na si Mang Pag. Anya nga iti kastalang namurmurseng ka. Ingkag digaws, agsukat ka. Ay na, solidad. Di pa'y lagtalaw na itang anak mo. Tumulang. Ay, nagloko kaan. Apay pagtalawam nga ay kat anak tamot ni Ivan. Wala. Ngamday tumulang papaanawat yan mo ng aramidan. Ha! Sakit ti ulaw ti ipapay nakadata. Sana bali tanukas jay amabartag kat adamot isang put na masida. Apay, nang taktakawan naman ni Tinay Jay ngay. Ay, saan natin nakaw? Unay kamutan. Pagbalinum kat ngagtatakawan di anak ta. Kay, pangalan na ko may ti kwartada ngay. Kaya mo permanente trabaho na. Oh, Tinangdanan kanugayam ni Mari Helen ang nagaramid iti bubungda. Iso asaan ang nagaw-away, tanaturog ijay balay da Mari Helen.
Awang kababay na. Tila pakiturturugan na. Di na paila ka nga ron alain amin nakawus na tagtalawan. Awan tumula ser-serbi na nga anak. Naimbag pa ay nagitidwa kakabsat na tananakim da. Talaga ngayong karigatan dati makaadal. Nag-self-supporting da. Nakagradwar ni Mariaw. Kinuray mo ni Emma. Umadala hindi pa naggraduar na. Kaya ni Ivan nga ay. Siya ngagpampanunaw. Dahil laarak ti adda iti ulo na. Ha! Awan ser-serbi na. Saan kumamata kas ti pa nagsasaom Oho! Tauray kas jay ni Ivan. Anak talataday jay lakay. Umadala iti panagturpos mo iti kulihiyaw. Maanak ka. Wen tatang, itilikodan ti ado a sakripisyo. Makagradwarak matlaangan. Ay, hinahon nga raw. Ay, naimbaglaki din tananakam kayaw ni Mariaw. Ay, saan nakas itikabsat yun ni Ivan. Ay, awan sa tarapap na dayjay. Awan napintas at turong tibiyag na dayjay, akabsat yaw. Ayan naman aya. Api nga awan man diti balayon. Ay, hadaman ni balay ti babarkada na na. Sursurin na mo amin na balay ti barkada na pakiturugan na. Anya? Mangibabain na dya kabsat yaw. Di pa ilaka agtalaw ako na. Nakastraga ko niti trabaho, nana. Kasta ay anak ko. Ay nagsaya at unay Kamo dyan na. Agsweldo akton iti binulan. Ay nagsaya at anak ko. Kablawan ka. Tumatangak man maring. Anyat gatangin nyo, tatang. Sardinas man. Aguray ka. Asinaw, no, ito'y nakausob ang nakapaklab dito'y sangot ti isturmaw. Ala. Di yun mabigbig ti anak niyo, tata. Ni Ivan day ta. Ay, magibabay na talaga dito'y tao. Nabartag man ay katila pagililadan na. Ay, di mo man nga minlaklakwan iti araksi ka. Ay, Agpilit mo't ngamin agumatang, tata. uray, ibaga man na ibos. Basulyaw nga gis-istaur, no apayakas to, ito'y anak kaw. Ha? Uray, dis oras sa mo tirabi, agpapainom kay ngamin iti arak. Ala, saan mo't tata? Amumi mo't ti curfew Hoy! Ivan! Agree ka! Hoy! Ala, di yung kugtaran tata. Kaasi mo. Mangibabain, lablab sandalatan dito'y akas tatilakana. Ha! Aywan gayam, tata. Alaan nyo ti impadulin ni Ivan. Impadulin na sakbayan na ginong. Anya day ta? Sa nga supot at tinapa, tendaing abangus. Ginatang nakano ijay kabangibang nga ili. Anya? Sana bale, tanalinungan mo't day tatugaw ang nagiddaan na. Agriing mo't laday ta inton madamdama. Ay, ibagam tuman nga gawin na dagaw sa paman ang makaring, maring. Kada kwarta yaw, nanang. Ay pangalaak nga iti kwarta kanak kaw. Awan maitid kaw. Apay dumawat ka kaya? Ikang kayaw. Ha? At tunay, Nangalaan manan iti kwarta. no kwarta lang ako. Nagado, ti mabali na pagdiskitaran dita. Nakumboya day ta. Anya? Awan tumang aming pagkatangan, iti masiday, di na panami kadag iti barkadak. Iso nga itagkula kwartaan. Ay anak kaw. Sardengam kuman, dagbartag. Kita man ta itsuram. Kas kalalaklakayan una yun. Ay na, baybayan nyo man talaga. Agpapukis kamot ngamin kan agibarbas ka. Ha? Kan di kan uminom iti arak. Ad dato maer ka. Kan umubing ka anak ka. Ay na, amuyo mo't aday tala liw-liwa kaon. Iso nga baybayan dak ka di nanang. Sa nabali at mo limitasyon ka. Musta nga iti trabaho, Mariaw? Nagsuldukan? Uwan tatang, ang ingatan ko adagos iti simento kan haloblak. Ay, pangusaram nga ay. Pagbalay ko tatang. Kababayin mo't no makikabkabalayak latan kada kayo, kat anda mo't ang trabaho. Kaya ngay kumaanak ka. Basta man jak tatang. Isang nga gipatakderak iti balay ko. Ore basit lang. Basta dama ko na apag naadak. Graduation jay adim inton bigat.
Umay ka, Maryaw. Ay, diyak makamay tatang. Dakay talatan ti mapan. Busy ak ngagpapaaramid iti balay. Malanga na. Da kamilatan ka ni Nanang Mau ti mapaan. Graduation gayam ti kabsak ko itanya nanang. Wan, ingkag sukatan tamapan tayo anak ka. Mala, sumarunuwak taon. Agdi ko sakpay mo, ha? Tano na bang luwa, Mike? Sige, tao muna kami kinitatang yo anak Di ka umay ay ban. Di ka mang ibabay ni Jai. Apay kumamot amang ibabain ngay. Ay, sigurado na barbartek kan tumanan nga umay ijay. Mangibabayin kan tumanan. Nitadang mo't. Unay mo ti pagkikitaan nyo kanya, ka? Sana mga gulgulo na mabartek, ha? Di uray man. Mangibabayin kalata. Di ka ngamin agin inom umay ka anak ka. Ay, wala na. Ala, mapangkay nga ruday. Sumarunuwak taon. Ay, sanain. Apay aya aparitam ta anak ta. Kat kayat namat nga rod ti dumar ay iti graduation di kabsat na. Aha! Mangibabayin nga raw. Di ka umay ay ban. Arak man maring. Ni, aginom ka manen, Ivan, nakasapsapa. May mayat tinasapa, ha? Tapno makain na namit anasapa. Apay, di ka dumar ay iti graduation di kabsat mo, aya. Ay, kumpurnay no, gumagata ka mapanin tong madamdam, ha? Di mo ngamin kaya, di amak adumarayak. Tamang ibabain kanoy, jay. Iso nga isya ta, manday diyang ibagan, ha? Di ka ngamin agbartek amapan, Arak ki dahin. Ure may salabutay. Ay da, kablawang ka anak ka. Maragsakan kami iti inamparakan ka. Agpada kayon a professional ka ni Manong mo amaryaw. Kablaawan da ka manen, maanak ka. Agyaman nak nanang, tatang. Tarimaanem to ti agboard exam Tapno makatrabaho ka maten Ke agsweldo ka maten akas ka ni Manong mo Uwen, tatang. Congratulations! Ima, ating ka. Ay na. Opay ngay ka. Ay kunak mo tadikan umay. Mangipapain ka ditoy. Nabartag ka manan. Itatang, basilay ninom ka. Kanya magulgulaw. Umay ko lakablawan na tiki kabsak ko. Ay, at titirigalo kang ka iti panagturpos mo. Ima. Ni, anya ngay da ito'y manong. Ay, kilo ka tama, ading ko. Ala, rilumat. Ay, nagtakawam dita, ay ban. Unay mo ti kasta pa nagsasaumon lakay. Agtatakaw ayamot tanak mo. Kay, pangalan na ko may tigatang na itikasta. Gawam mo trabaho na. Istambay lang, Mike. Pasensya ka, Ima. Tayo sag 600 la arilo data. Inggatang kon tayo tangdang ko anak karpintiro. Hindi kalman. Ay, agyaman naklata, manong. Maragsakan na katan di adal kan. Sana ka sa kanya. Ay, anusan daway. Tanay, mamarte mo ito ka pasamaw. Ang kiday. Napatag kaya aming kanyang. Ipapatag kayo, amain. Nalpasan ti balay mo, amanong. Asino tinagaramit dito yung ngay? Hinibayaw ko Diyan ko makabsat tatitang danak ang mga ramid. Ngam artak mat. Ang mga no din ang madiretsong aramidan. Anya nga Adan trabaho. Addan, manong. Kaskas ko lang, hindi na panalawas. Nasayar no kasta. Agawa mo ti agurnong tapno makabalay kan. Ay na, talaga abalay ti umuna ngay pundar ko, manong. Lugan ti sumaruno agatangag. Ay, kawan na. Tanalpas mo ti balay mo. Umayak man, Mario, anak kao. Sumur kay tatang. Tapno makita yung mati unag ti balay ka. Umay kayo. Ay na. Oy, apo, nagpintas mo tinamayan dan iti balay mo, anak kao. Una. Dito tinapnapan ng tisweldok. Ay, kaya nagsweldokan. Una. Apay aya. Wah, awan ngamin kwartami kanina nang yaw. Ang mga no adamay itod mau. Uray, isang ribaw. Wano, 2 ribaw. Ay, pasensya kayo tatang Ngam aday jibang ko tisweldok. Ada ngamin yung ronungak.
Anyat your orno nga Mariaw. Gumata nga kitilugan ko. Pasensya kayo tatang. Ang no kaya tiyo, ada mo 200 dita. Isupay la ati itad ko kada kayo. Sorry ngam talaga ngamin nga dayor orno nga. Siyak kumatimang taditi kwarta kada kayo nga madamat your ornungak tatang. Anya mo your orno nga ngay ma. Agurnungak mamati ti pagbalay ko. Takababain mo't no makikabkabalayak pala kada kayo kaninanang. Nay, man ano kumangay. Awan mo't problema iti dayta. Ay na, basta lumasin akon. Iso nga agurnungak iti pagbalay ko akasi ti inaramid ni manong ko. Ala, saan abalay? Tandamot tayo iduldulin ko abayad ti mula ta alaya. Iso ti pagpalingkita lakay. Di tapay nakaraman iti sweldo dagiti professional nga anak ta. Agpadadamay nga dayor ornongan da. Lumasin tumutin ni Ima iti balay. Tana ko na agpaaramid ka no umay. Ala, baybay no kasta ti kayat ng aramitan. Husto mo't kit day, tapno adda pakakitaan day ti sweldo da. Wan matkit di Man, di ka tuday. Napartek man na si Mang Pet, anak mo. Ikaksantap no agnakan. Ay nalakay, baybay amon. Saan mo't nga gulgulo? Nasingpet latamot nga uray mamarta. Kakarot pastra kain. Ta mga no agid daman ay jarubayan ay mangibabain. Nana. Atay, insang pitang kayo. Tipris ko nga ikan. Nagatuma day tuyo anak ko. Nangalamay dito. Intendibul kada ka mangalap. Ay, pasensya kayo na lang. Nabartaman to yung anak yun. Ay na, una yun ti kasta lang ang anak ko. Namurmurseng maning tabadaw. Malaing ka agsukat anak ko. At tuy pa gayam, tayo sweldo ko ni Tata Bantar. Nagtarimaan iti kabinida. Nagtrabaho ka? Wala, no da mangayab kanya, nagtrabaho Numalpas ti trabaho, sakam to lagi na kasya. Una ka to'y nanang ko nagpintasin na ya. Kwartayo kanitatang na itaswilda. Di kay madanagan, tadya ibarbartak ti magadak. Iliblibre da lang. Anya? Ala, yung kay kumatangan ni ti masapsapol, di ti balay. Kailuto yun, dahi taikan. Tapris ko dahi ta. Ala, agsukat ka nga ruten ta maturok ka, wan. Di kan rumar dito'y balay. Ay na, madanaga anak lakay. Di mo laagawitin ni Ivan nga anak ta. Di mo sagante pa nagawid na dya tao, tan mangibabain tumutlaang. Di uray saanan nga gawawain. Unay kamutan, nagsasaw ka, kaslasaan mo nga anak ni Ivan. Patas kumalaang titratom kadagiti anak ta, lakay. Tauray kas jay ni Ivan, saan anaimot. Uray ka na yun amabartag, at dalatamot isang put na amasida. Kan ikan natapay iti kwartata. Bakit? Bagbaga amlaang saan akasta. Tanangam ti sawsawang mo, lakay. Ta makapasakit kamot itirik na. Agawid ka, Ivan! Nabartakan! Makituro ka man, hindi ti balayawan na siling. Masaduda nga gawid. Ay na, agawid ka kidin. Sapay may maysak dito'y balay. Amang ano niya ti sawon ti tao, no makita da dito'y balay ti pagturturogam. Kagagawin na? Ta dito yung mga trabaho. Magawid ka kidin. Tayawid mo to'y sweldo. Dito ulit niya pa lang ti sweldo. Alaag tao, at da pangigata dita. Bakit? Aki materyales ka dagitain sangpud na dita paraangan. Datayo ka na, lakay. Anya? Apay nag-order ka? Ay, nangalami ting katang mo kadagin jay siminto kas kada hollow blocks.
Ni Ivan, tinangbayad ka dagijay. Anya? Inggatang nakanutay na urnong aswildo na kinimanang sila ing itikabang-ibang a barangay. Anya? Pumintas tuntoy balay tayo lakay. Saan ton nga abot-abot ti diding tayaw. Ay, uwan nga raw. Ay, kamaudyanan na. Masiminton ti balay tayaw. Tadang! Tadang! Lumabas sa pay! Ha, Ah, ni Mario nga anak ta. ay, dumagas ka pa, anak ko! Sana tagdagdarasak Tadang! Sige, nakaw! Ay, nagpintas tilugan ni Maryong anak ta. Sinukatan naman gaya mo ti sigod alugan na. Wan, isaw ti papapanan ti sweldo na. Ne, Tanang! Tatang! Ha, taylugan ni mga anak ta tinagsardeng iti batog lakay. Nay, matartarimaan mo tibalay yon? Asino tinang patarimaan? ay, dumagas ka pa, Ay, sanan! Tane, dapay papanak. Ang mga numaladawak. Inton maminsanan. Sige. Lablab sanda talatan, nagiti di adal nga anak ta. Tanang! Ituloy tayo ito, mananinto no may alawas, ti trabaho dito'y balay. Tadyak pa'y nagswilda. Urain inutan tayo, apapintasin ti balay tayo. Ti importante ka ma-repair. Tanay, nagrukupay. Manana yan. Wan, di ka agapura anak ko. Uray inutin tayaw. Ay, ban. Apay pangalalam iti kwarta manakaw. Bayad na kita por diyak at tanang. Ado mo ilata ti mga ayab kanya nga karkarpintiro. Jak inalala dagiti sweldaw kisuan na ornaw. Kaiso na tingkatan ko materialis ti balay. Ay naimbag man anak ka. Ay, nasaya at unay ta napanunot mo apatariman to'y balay tayaw. Awan mo siya bali amang patarimano sana siya. Tadi mo pa ganano dagiti di adal akakabsak ko apatarimaan. Tada mo bukod ababalay. Ayos lang kanya tata. Di kay madanagan. Tauray kas tuya laki kitaan niyaw. Nakasagana mo ilata at tumulong kada kayaw. Nauray mamarte ka. Ay ban anak ka. Sorry sapay ko mata mapakawanak. Gapo ka dagiti impagbagaken ka. Imbagbagak nga awan sir bae nga. Ay nga, di yung balik sa tatang. Lipatin nyo ka din. Awang magkanya dagitan. Basta matanda mo maminsan Hindi mo malilikan ti awis dagiti barkada ano ka. Hindi kay madanagan. Ikaw kumaak abawasan ti panaginumpoy ti arak. Wan, anak ko. Tanarigat ti agsakay. Iso asalwad am ti salun at mau. Bawasan basi ti panagin inom mo, anak ko. Wala na. Napapintas ti balay mi, babaan kini Ivan nga anak mi. Kanayon mi abagbagaan ti anak mi, aging nga inot matla nagbalbaliw daytoy, kat impamaysanan ti nagtrabaho. Kat ita agsasaronon ti kontrata na nga agaramid iti balay. Kita man latibiyag ngagpaysoan niya. No asino, jay tinagtagibasit nila kay mo nga anak mo. Imbagbaga na nga awan na pinta sa aturong tibiyag na. Ngam di na ninam na mga isugayam ti makatulong kada kayo. Iso ano maminsan, narigat tagsasaw iti patapos ako nada, tamangan no lamutem to, dagiti imbalbalikas mo. Manang Biyanang! In your nose para ti script ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo, amin. Manang Biyanang! Hello, matutudulat tangal daw kada tayo amin. God bless it itunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Darama.
Ti pakasaritaan ngayon tayo patangatang kani drama itakat manipod, kani pagayam tayo nga Elma sa napudno anagan. Ngam sakbay na, makablawa man pa da Mary Rose Ramos dita Oman, ni Roselia dita Saudi, kani Rain Collado dita San Manuel, Pangasinan. Kastiman ti kunani pagayam, Elma, dear manang biyanang, ti asawa ka ni Coco saan naapod no anagan ti pagtarayan to ipadramakan ka. At dangamin pa utang na asa na mabaybayadan. Kat imanay apakay si stressan na. Kat pasaray mairaman nakpayan nga agparikot, gapoy ti dayta. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ay na. Ay, Hoy, Coco. Apay aya di ka makaid na. Balikid ka la, balikid. diyan nga rin makaturog, bakit? Pampanunuto ni Marilaw. Anay ko. Apay nga tagkudot ka nga, Ilma. Apay, crush mo ni Marilo. Pagpapanta siya am dayja babae. Tilay bagbagam ma. Di utang na ti pampanunutag. Ay, kunak apaadwak dahi di akwartak. Nga madisgrasyan sa mo, di naglakwak iti do akal ding tao. Ay na, maturog ka kay din, rabiin. Makapuyat ka mat. Anyat orasan ni. Alas 11 ni ti rabi eh. Diyan nga rin makaturaw. Urag kidemak. Makikita ti ropa ni Marilo. Ingkay di salas no di ka makaturog. Di ka mangiramraman ng agpuyat. Ay, papanam ko. Binigata lumabas ka dito balay. Papapanamaya barok. Di taman balay da Marilo, tata Victor. Ha? Apay chicks mo ni Marilaw? Samot sa lawaso kay mutata. Mapangkusingiran, ginutang na bayad ti kalding kaw. Ay kunak no agjuwa kayo. Hanggang, di mo to mo pilpil yan ti papautangam. Siyak ngamin ati pautangam. Kita no di one click mabayadak. Diyan mo amo na tiwag ngagbayad day ta kalugaran tayo. Ay, banugan nak asumaninger. Surong kaon. No kayat mo, tulungan kang agsingir barok. Ay, alamang nga tata. Tauri kang kay titangdan mo amang singir kang kuana. Ay, uray saan ang day tatangdan. Basta pautangan naktumay ta niya. Sige, mabalin nila ta Basta masingir ta na dyan Marilo. Wala, ika pa singiran. Tano di pa ila makabayad. Isunto ti pa ng tulong kukon ka, kukaw. Sige, mga tata. Hanggang mga ramid ka iti kasuratan Kasuratan na magibagbaga. Ganda karbengak amang singir kan ko na. Tapno awan problema. Sige, tata. Ta agarami da man. Ay, pasensya kan Kuko Awan pa ya talaga ti kwartak. At datay namnamaek a kwartak idikalman. Ngam napuspon mo't manon ti panang tudda. Kanayon lakas ta, Marilaw. Kari ka akari. Gamawa matungtong palmaw. Banugan na kasumanabli dito balay maw. Diyak pa'y makaturturo namang pampanunot iti utang maw. Puyatan na, Marilaw. Si kalatan tilinahon ti panunok kaw. Kasla makikitak pa yan na kanayon tarupam. Gapo iti kapapanunok ko hangga. Ala, pasensya kan Kuko. Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamaek a kwartak idikalman. Napuspon mo't manon ti panang tudda. Aganos ka pa'y laeng ako ko. Pasensya ka na talaga. Promise, into next week, makabayad akin kan. Manon na next week tinaglamas. Next week ka lang next week. Awa mo may tabmaw. Ipabarangay kansan. Ay, saan na Ay, relax ka lang ka di Koko Ay. Di naman apur-apurusan. Tasan ako manaday tang strategy. Di naman iga-igaman Marilaw. Di nakalayan iti apros-apros. Tasan na tumalabday ta kanyak. Agbaya ka kiidikan. Ay, nauma ko ngagsingir-singir. Iso nga italagkan ko ni Tata Victor ti amain. Ni, italak mo nga. Anyat kahit mo asawan Coco. Iso natin makaamo amang singir kin ni Marilaw. Anya? Apay nga iso.
Anyat pakibiyangan na iti dayta ket saan na mo ta kwarta ti impautang mo? Ay na, naimbag ka na kwada tamo, da katulungan. Si Kangay, di nakpay tulungan nga, singir. Anya, katultulungan ka mo. Nga mawampay ka no talaga ti kwarta na. Oh, di mo to mga minungtan. Pagsasawam tap nagbutay, di wala apaam. Ay na, mapilit mo ayan no talagang awan. Aganos ka, tanagdarasudos kamot ngamin anang ipautang iti kwartam. Winain, sa nabalay, tadanton katulungan amang singir kanitiwad. Hawan pa'y makukwarta ba? Naimbag pa'y ka jay kwarta ta adda tao na. Agam da tao nga wang kwarta na. Ay, biyag ti tao ay Tulungan na nga singir, Helena. Tapno, ada kwartata. Agsingir itay. Daya mo pautang mo si ka Victor. Pangalam ko mamot nga iti pautang mo. Kwarta ni Kuko. Basta tulungan na. Tapno, ada kwartata. Tano masingir tanay jay. Datati mang sublat amang utang. Anya? Sigurado ka? Wen, bakit? Basta lalaingin tatag singir. Tapno, ada kwartata. Marilaw, palasang kaw. Naimbag nga oras mau. Ni, Tata Victor, anyat masapol yun? Sakbay na. Kaya't ko pa'y nga ipabasakan ka na ito'y nakasurat dito ipapail. Basaan palasang kaw. Kan kita manaimbag no asinaw ti nagpirma dita. Ha? Manyangay, agbayad kan. Tanay, mas asyan kami ni Kuko. Nakakaasing ag subli-subli dito balayaw. Hindi ka mo ilamasyan kan kuhanan palasang ka. Agbayad kan Kwa. Awan pa'y kwartak tata. Pakibagayo ka ni Kuko tainton bigat pa ila makabayad Ay, sana mabalin. Agbayad ka kiditan. Kari ka kanwa kari. Bigat ka bigat. Ngamawan mo't. Ay, di mo tong palang te karain. Ay, nabi mababayan ka mo't nga ulbod. Ala, pasensya kayo na talaga tata. Awan pa'y mo't maitid ko. Anyat maramidak ngay. Kano nga raon? Inton bigat tata. Kahit nakasingir ka lakay. Saan? Hinton bigat ka no agbayad. Sigurado nga ta. Duatan to ama pa nagsingir hinton bigat. Bakit? Agtinulong ta. Wan. Sige, lakay. Santan ngagtuktok itiri daw dak. Dito itan kalsada ngagsingir. Buwan lakay. Hoy, Marilaw. Itati aldaw ngayon kare mapanagbayad. Sungagbayad kan. Wan! Rumwar ka dito balayaw. Ta, umay kagbayad din. Saan kami pumanaw dito? Aging ka di ka makabayad. Agririyaw kami lata dito. Aging ka makabayad ka. Bayad na ba ti 10,000 pesos nga utang mo kun ni Kukaw. Binilin na kami, amang singirkin ka. Hoy! Mangutang! Agbayad ka! Masi kamat ijay tao. Naglakwan na iti kalding da ijay inutang mo. Isa bayadam. Marilo! Tata, Nana, di da kumamot ibabain Unay kayo matan? Madama gayang bayin mo. Nga mapay, adi kagbayad iti utang mo. Ala, huston, di kayo nagsaupay. Bayada kong ti utang ko. Ngam saan ada kayo ti pangtedak? Ni Kuko ti pangtedak iti daytoy, Wala.